akan datang kepada kamu ahlul Yaman, hum araqqu quluban wa alyanu afidatan. Akan datang kepada kamu nanti orang Yaman. Mereka itu memiliki hati yang lembut dan perasaan yang halus. Maka bertuahlah ahlul al-Yaman yang mendapatkan kabar gembira daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini juga menunjukkan bagaimana keistimewaan ahlul Yaman yang terdapat beberapa hadis yang menyentuh tentang fadail ahlul Yaman. Di antaranya adalah al-imanu yamani wal hikmatu yamaniyah. Iman itu Yaman dan hikmah itu Yaman, yakni dilihat adanya orang-orang Yaman dalam keimanannya itu sangat kuat dan sangat teguh, dan dalam hikmahnya akan juga dilihat mereka mempunyai hikmah. Doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah mubarik fi lana fi syamina wa yamanina. Ya Allah, berkati kepada kami di negeri Syam kami dan Yaman kami. Sampai 3 kali Nabi SAW mendoakan Syam dan juga Yaman. Lalu bagaimana dengan sekarang? Yaman kacau, Syam pun kacau. Mana realiti hakikat doa Nabi Muhammad SAW pada ahlul Yaman dan juga kepada Asyam? Ada yang mengatakan, ya ini doa hanya pada masa itu saja, yakni di zaman Nabi sahaja dan tidak berlaku setelahnya. Bila ini dimaksudkan bahwasanya doa itu hanya khas kepada ahlul Yaman dan juga kepada Syam, hanya khusus pada waktu itu, maka kita memerlukan kepada bukti at-takhsis, yakni bukti at-takhsis, dalil yang memberitahukan kalau hadis Nabi tentang kemuliaan Syam dan Yaman itu khusus pada zaman itu. Namun tidak ada satu pun dalil yang membuktikan kalau maksudnya Nabi kemuliaan Yaman dan Syam hanya pada ketika itu sahaja. Dan pada ketika itu sahaja, pada zaman Nabi SAW, yang dimaksudkan atau Syam waktu itu masih berada di bawah orang-orang Kristen, masih di bawah Rom. So macam mana akan dikatakan keberkatan pada Syam sementara masih di bawah kuasa Rom pada waktu itu? Syam itu jatuh ke tangan kaum muslimin setelah wafatnya Nabi SAW secara keseluruhannya. Yaman pun juga, Yaman pada waktu itu pelbagai macam fitnah yang muncul pada waktu itu. Kalau kita melihat siapa itu Al-Aswad Al-Anasi atau seorang yang mendakwa dirinya sebagai nabi, waktu itu datang daripada Yaman. Dan adanya orang-orang yang ingkar untuk membayar zakat, waktu itu berasal daripada Yaman. Yakni bila ingin dilihat itu khusus pada waktu itu, justru pada waktu itu banyak perkara yang fitnah yang berlaku, baik itu di negeri Syam ataupun di negeri Yaman. Namun pada waktu itu juga Nabi bersabda, ya Allah berkati Syam dan berkati Yaman. Ianya adalah menunjukkan bahwasanya kalimat itu kekal, keberkatan yang didoakan oleh Nabi SAW untuk Syam dan juga Yaman. Yang kedua juga, adakah dengan apa yang berlaku daripada fitnah dan peperangan yang berlaku di Yaman dan di Syam, itu akan menutup keberkatan yang Allah letakkan kepada Syam dan juga Yaman? Adakah akan dilihat keberkatan itu hanya dilihat daripada satu negara tidak berlaku peperangan, akan dikatakan itu negara yang berkat?
walaupun di situ pencurian banyak, kemungkaran banyak, khamar banyak, riba banyak, zina banyak, apalagi kiaskan kepada hal-hal yang mungkar. Adakah akan dikatakan satu negara yang tidak ada perang namun maksiat merajalela akan dikatakan itu negara yang berkat? Adakah negara yang hanya berlaku peperangan akan hilang keberkatan daripada negara tersebut? Kita perlu untuk memahami mafhumul barakah daripada apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idan dengan demikian keberkatan yang dimaksudkan oleh Nabi al-khair al-mustamir, kebaikan yang berterusan, bermula daripada zaman Nabi sampai zaman sekarang, hatta atas apa yang berlaku pun juga dengan hikmah, dengan rahasia yang Allah Subhanahu wa taala letakkan kepada dua negeri ini dengan doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hada berkenaan dengan beberapa keistimewaan Ahlul Yaman. Baginda bersabda dalam hadis, akan datang kepada kamu Ahlul Yaman, hum araqqu quluban wa alyanu afidatan. Akan datang kepada kamu nanti orang Yaman. Mereka itu memiliki hati yang lembut dan perasaan yang halus. Faham dom. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut secara khusus adalah Hadramaut. Dengan demikian terdapat beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berkenaan dengan Al-Yaman dan juga Ahlul Yaman cukup menjadi bukti nyata bagaimana Al-Yaman ini membawa ada keistimewaan bahwasanya kaum Ansar itu asalnya pun juga daripada Al-Yaman. Siapakah Ansar? Aus dan Khazraj itu datuknya orang Ansar. Aus dan Khazraj dua-dua daripada Yaman turun-temurun yang menyambut Nabi yang tala al-badru dengan Nabi yang menerima Nabi yang memperjuangkan Nabi, bahkan yang menerima kaum muhajirin daripada Mekah adalah Ahlul Yaman. Di situ baru bermula fajar Islam itu terbit daripada kota Madinah, yaitu yang didiami oleh orang-orang yang berasalkan daripada negeri Yaman.